message rwkha, tamo saklai rwkha. Chini aswk jora himwi nai. Ang belai no ang kisa samung sokha ani bwkhao belai no tamo hwnai. Tai khoroksa chini takhuk light bo miya 3:30 jora. Riyang rokni ani buphayung, ani khachuksa. Samung jora rwnai. Oh, hingkha. Kwbangma, ang muktwi phaio. Boro dophani bising, boroni boro kok bai sakha hwnkhe tai kisa chajaknai, haini bagwi ang chini nogo chawani wngmani biyal kwrwi. Kuchungwi nai kisa kok sanani bagwi. Tini miya hopung hingjak. Acha, jotono phung kaham. Miya 5ta ni simi himwi. Miya chaya wi 3ta, 3:30 jora himkha ba. Omoni bara tei hasako. Tei omoni bara hasako tei bobo tong sani. Ang singnani muchung. Bini yakung phulijak. Tini phungo bachai maya ko. Abo rogo to tei phung ai bo kisa dara ano kisa osa pai di nai. Aboni bagwi ang tini ang automatic ani mwktwi pai. Ang sanani muchungo Tiprani borok rok. Omo hai tei kosto kwrwi na ha saka o. Omo hai kwrwi kana tei ha saka o kosto. Aboni bagwi ang narwk maya ang norok thani o dukho tei omo hai dukho tei kwrwi kana ha saka o. Ang aboni bagwi sanani muchungo. Tripura o je himung aboni tei kwbangma gun speed khe bo himung. Biyani energy manwi himkha. Ang tei wanang hai tei ani sakno bang wanang bai khe hai bono boni chaya wi nungya wi. Je boni yakung nani bini yakung bandage kajak kasa bla bla chajak. Aboni bagwi sanani muchungo Tripurani bororokno, Tiprasa rokno, norok kisa really kwbwino phaiwi uansugwi naibai jadi. Tani khe tini je omoni dukho prokash ang je ma khaimani abo je practical o je kwsa mannai bo se samani sinai. Miya salsa uswkang bo haino hor 1ta jora himkha. Noagaon ni simi Patharkandi jora prai 45 kilometer himkha bwsao aswk bai khe himman. Horo bo himkha, agi khe salo se himo. Miya bo haino phung 5ta ni simi 3:30 jora hor ni phung se kwlai kha tini. Thumani prai 1-1.5 ghonta thuo. Haino hai tini starting o. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Boni yakung je chini yakung je omo hai khe kagwi pekhawi thangkha ani bo haino phuli sajak. Aboni bagwi chini bwskang life, chini life no chwng serious risk nai samung khaio tamo bwskango chini tamo wng thangnai chini kunu guarantee kwrwi. O kharmani abo se chini date tongo, soknani chini date kwrwi, bophuru chwng sogwi rinai Delhi o. Ai phano chwng khlai thangnai abo chini confident. Je bini sak health tamo wng thangnai, bini je aswk continue bo cholai phaimani rest kwrwi, salo bo rest kwrwi, horo bo rest kwrwi, abo khe himwi tongo daiti soknani. Aboni bai ang kok nani muchungo takhuk bukhurok, norok uansuk bai di jottono oro party no twi yaui, criticize khai yaui, kwbangma bwkha dukho nang yaui, jotto jar jar bai chwng himwi phaio, jar jar no twi no chwng life risk nai phaio. Jotono obai khe phaibai jadi, oro David Murasing loge twi ya. Saichung him abai tahani bo jotono kobogwi tongo tini, joto phaidi hai phano rang ri puisa biyalni bagwi jotono charwi kharwi twlangnani ani yago rang kwrwi hinwi se bo sao. Kebono ta phaidi norok, ang simi hinwi se joto phaidi. Hai phano rang ri wngkha khe jar jar bono khlainai je o movement no hinwi nai bo samani se abono baksa borok sao bono. Twina naiya, ma thangya hinwi nai khe boni WhatsApp rogo kwbangmano bono negative khe khaio, tangwi twiya hinwi. Bo ta phaidi hinwi kebono saya. Phaidi, tabuk bo phaidi. Delhi jora full phaidi, chwng jotono kobogo, bo obono se kobok tongo. Sadara sabo phai tongo, ta phaidi hinwi bo saya, tini phaidi hinwi sao. Hai phano nije sak sak rang ri tak sajra song bahaino. Borokni rang ri baino borok phai tongo, he riba sajra. Boni rang ri swbai himo, sajra bai thwng nukjak. Miya hor 3:30 jora himmani nukya diba? Hwnkhe abo kubui kok. Hwnkhe abo kubui. Hwnkhe bo borokni rang bai borok, borokni gari tubui borok phaio. Abo bai khe se phaidi hwnwi sao. Oro bumung list kwrwi, David Murasing bumung list khaiya. Bumung list nangya, boni je bono cooperate khainai, bini yakung jeta phatiwi tongmani bono malis khainai, abo hai khainai, bono je medicine charnai, aboni koyek jonore bo permanent twina bagwi se aphuru bumung sakhlaio. Abo kebo ma phai ang sai se khainai bo sakhlaiya, cooperate khai phaijadi jotono. Ang aboni bagwi kobokjago lukurokno phaibaidi jotono tei condition naiphadi jete boni nukhung hukhungo ang bono bolaimani saya boni nukhung. Sadharanto chini somaj society wngkha aswk jora wngnani onek kosti, abo kothin. Boni buma headmistress, boni bupha pension, bahanokjwk America o tongo. Bo tamo nangba bo bwsala songdari. Saichung si bo songdari nogo. Ai bono tini bo. Ai bono bo tini. Yakarwi bo nukhung kono tek rwui. Oro bo tini paio. Oro bo tini kosto mai tongo, ma saya, ma nungya, ma thuya, yakung phatiwi. Kosto dukho nango.